Baba, hine le problemija. Soj i problemi? Svako dive te džal ko zadruge te kinol alkoholija. Svako dive te džal pe ko khera so keren pe zinaluko. Svako dive, i o manuša dikhel. Aba namazi isi le. Ramazani isi le. Džamija isi le. الله أكبر، الله أكبر. I zahvala, phralalen, pripadinela amare Gospodariske Allaheske, subhanehu ve teala. A o salavati hem o selami amare kamle pejgamberiske Muhammediske, sallallahu alejhi ve sellem. Leske familijake, leske amalenge, hem saringe okolenge so sledinen, hem so ka sledinen vera Islam, dži ko sudnjo dive. Pa, phralalen, o Allahi subhanehu ve teala falinol, bajakerol e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ko Kurani jekh osobina. Odija osobina ukrasinol e manuše. Odija osobina tani sar lična karta jekhe manušeski. I lična karta akale dunjajaki tani de hem dikhen to anav hem to prezime. Aba i lična karta ko islami to ponašaj prema o manuša. Odma dičhove ko hinan, kotar ave, so hinan, koj to dad, koj ti daj. Sa vakerol ke sar ki lično karta. To ponašaj prema o manuša. Doleske, o Allahi subhanehu ve teala vakerol ko Kurani: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. O tumen isi tumen sar najšukar primer, sar najšukar uzor ko amaro pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Phenol, ako amen pratina e pejgambere alejhi selam, sar so valjan, čače nikad na ka ovel amen problemi, phralalen. Leske, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem nikad na osudinđa e manušen odma. Nego adžakerđa, pa posle osudinđa. A dok amen sigo osudina e manušen. Samo dikha da e greška upro lende, odma, akava i haramdžija, akava i kafiri, akava i neverniko, akava i svašta vakera olestar, a na džana palal so isi, so nane. Leske, ačho, smirin tut. O burja, na sudinen odma. O burja tane burja, mislinen, pa vakeren. O životo nane emocije. Amen emocionalno živina. A on dek emocija em odma, i o lafi nikol ki ti čhib. Na, o buro adžakerol. Samo jekh kratki događaj. Prvo hine jekh so gelo ko jekh manuš te bešol. Pa odova manuš pučol le: Soske tu alan? Prvo aljum te dikhav tu so kere. So isi tuta. Pa phenol e romnjake: Ajde romnije, spremin akale musafiriske maro. Aba, te dža, phenol, ko košarnik, amen vakera, va but khanja so si. Te le jekhe bašne, te čhine akale musafiriske. Aba pazin, romnije, pazin ako. Ma te le okole bare bašno, baro bašno, ke kerela amenge kikiriku sabale, hem vazdola amen ko saba namaz. Ma te čhine odole, ako čhinđan odole, problemija ka ovel amen. Nego okolen harica potikne. I romni kerela buti, zanesinđa pe ki buti, hem bisterđa te džal ko košarnik. Te lel bašne. Jekh vreme gili, lila, selica nane sar avdive so hine amen selice, so isi amen selice. Gili ko košarniko, lila jekhe bašne, čhinđa le, spreminđa le, hem čhiđa te hal pe. Kana o gazda e kheresko dikhol, baro bašno. Phenol, i romni čhinđa e bašne. Problemi ka ovel ma mancar akana. Aba o buro na vakerela odma, nego so phenela o buro? Phenela: Ka džakerav tajsa sabale, ka ušta. Ako o bašno kerel kikiriku, onda na čhinđa le. Ako o bašno na kerel kikiriku, ted ka ovel ma problemi e romnja. Buro, muž, sar ponašinel pe. Kana kote puti soven, sabale so ovel? Kikiriku, kikiriku, kikiriku. Akana trin, štar glasja šunel o gazda. So phenela akana o gazda? Hem ako i romni čhinđa e bare, isi avera so keren kikiriku. Nane problem. So mangav te vakerav akale? Mangav te vakerav, ako dikhe dajekh phrale so kerel dajekh harami, ma rupin odma. Ma rupin odma. Adžake, ov buro, dikh soske kerđa odova harami. Dikh soske zaglavinđa odote. Dikh so ulo leha, pa posle dža, vaker leske soske so hine. Leske o Musa alejhi selam phenela e Allaheske: Ja Rabbi, isi ma jekh pitanje tuke, isi ma jekh molba tuke, isi ma jekh dova tuke te kera. Pa Allah subhanahu ve teala phenela Musa, phenela Musaske: Bujrum Musa, vaker. Po ja Allah, šunav o narodo svašta mandar vakeren. Čak ladžav te vakerav ke so on mandar vakeren, mange vakeren. Znači, svašta. So mange akana o Musa? Pa ja Rabbi, molinav tut ke Allaheske, ona phan lengo muj te na vakeren više mandar svašta. Pa so phenela o Allah e Musaske alejhi selam, phenela: O Musa, me na ačhavđum lengo muj, me na phanđum lengo muj, kana vakeren mange svašta, a na tuke. Koj inan tu prema me? A šuna so akušen Allahi? Akušen le? A keren leske širk? A vakeren svašta protiv Allahi? Šaj o Allah te phandol lengo muj? Šaj. Ama mukho len. Soske? Pokasno možda ka peren pišman. Ka irinen pe ko Allah subhanahu ve teala. Na kazninol Allah odma e manuše. Zamislin te kazninol Allah amen. Odma prvo harami so kerđam, onda ka kazninol amen. So ka ovel koto sveto? Na ka ovel sveto. Avdive možda angleder so na aljam ki džamija, možda kerđan harami. Kerđan? Ha? To na, me na kerđum. Abo sabale na kerđum. Pa odova i harami. Me aljum ki džuma. Abo sabale na kerđan. Ili pa kerđan le ko deš. Odova i harami. So misline te kazninol sine o Allahi tut odola haramiske, so bi ovela? Nego mukhlja tut dži ko određeno vreme, phenela o Allahi subhanahu ve teala. Znači, na valjani te sudina e manuše odma so dikha. Na, muk. Ka dikhe so isi palal, so nane. Koto jekh vreme, koto jekh sultani. Kova sultani vikinđa pe Kanuni. Hine jekh manuš ke lesko vreme, phenela, so kerela sine namazi, so postinela Ramazani, hem so džala non stop ki džamija. Aba, hine le problemija. Saj problemi? Svako dive te džal ko zadruge te kinol alkoholija. Svako dive te džal, phenela, ko khera so keren pe zinaluko. Svako dive, i o manuša dikhel. Aba namazi isi le. Ramazani isi le. Džamija isi le. Aba nane dive te na kinol alkohol. Hem nane dive te na džal ko khera so keren pe zinaluko. Aba kana mulo, mulo ki avlin e džamijako. Pazin, ki avlin e džamijako mulo. O sultani hine ki džamija, kerela sine namazi, niklilo avrijal, dikhol, o manuš pelo tele, u, phenela, kova mulo bre. Phenela, oja mulo. Phenela, len le, hem nigaren le, phenela, ko lesko kher. O džemati phenela, na, ka mukha le akate, na pipina le uopšte. Phenela, soske? A, kava svako dive, phenela, rakija kinela. Svako dive džala sine, phenela, ko khera kaj keren pe zinaluko. Akale na pipina, akale ka mukha akate. Phenela, ma bre. Len le, phenela, kova tano koto umeti e pejgamberisko alejhi selam. Oj muslimani kerđa namazi. Len le, phenela, hem nigaren le khere. Nigaren le akala khere. Phenela, ko kher ni jekh čhavo, ni jekh čhaj na hine le. Osim oleski romni. Kana hulile andre, phenela, džane so, mora žalosno te vakerav tumenge, o rom, phenela, Nakhla i dunjaja. Počminđa kja te rovol, aba but te rovol. Rovol, rovol pe romeske so nakhla i dunjaja, so mulo. Akala čudine pe so rove, phenela, kova svako dive kinđa rakije. Svako dive kinđa, gelo ko khera kaj keren pe zinaluko. Pa so rove tu, spasinđan tut lestar. Ah, phenol, vakerđum me romeske. Vakerđum me romeske, ma dža bre odorga, ka svatinen tu o manuša pogrešno, hem ka sudinen tut odova so dikhen. Pa soske, so kerđa ov? Ah, phenol, so kerđa. Ov phenđa, phenol, me phenđum leske ma ker odova, se kana ka mere niko na ka uki ki dženaza. Phenol, ka dikhe kana ka mera me, o sultani ka uki mi dženaza, celi vojska ka uki mi dženaza, hem sa narodo ka uki dženaza. Pa so kerđa ov? Šunen so kerđa. Svako dive, phenol, gelo, phenol, ko zadruge kaj isi rakije. Ov lilja o rakija, ba džanen soske? Te čhorol len, te na džan o muslimanja te kinen rakija. Spasinđum avdive muslimanjen te na kinen rakija te pije. Svako dive džala sine ko khera kaj isi zinaluk. Pa džala počinela sine manušen, phenol, kobor le ko dive tu? 100 evro. Ale tumenge po 100 evro džanen khere. Spasinđum avdive muslimanjen te na keren zinaluk. Svako dive odova kerela sine te spasinel e manušen koto harami. A dikh amen sar svatina. Sar svatina amen? Pijol, soske kinđa, te pijol. Soske gelo te kerol zinaluk. Ama pala so isi amen na džana. Pa o sultani so phenol? Naredinol sa e vojskake. Naredinol sa e narodoske te džan te keren leski dženaza namaz. Falinde leski dženaza sare, phralalen. Soske? Borinđa pe protiv o haram. Borinđa pe, dinđa sa po bogatstvo. Dinđa po vreme, sa protiv o harami, samo muslimanja te na keren harami. Amen avdive so kera? Amen vikina e muslimanjen te keren harami. Sar vikina? Hajde ko bijav. Inam vikimo ko bijav avdive. Vesele, te bajakere amaro vesele, pazin, pozivnica. Te bajakere amaro vesele. Muzika kaja, kaja, kaja. Bijava kava, kava, kava. I sala kaja, kaja, kaja. Vikine manušen te keren harami, rakija, zinalo, te isi tu sa, hem rakija, hem zinaluko, hem muzika, hem sa. A na te odbine manušen, valjani te odbine manušen koto harami. A na te vikine len ko harami, phralalen. Molina le subhanahu ve teala, Allah te popravinel amaro stanje. Te ulepšinel amaro životo islamija, subhanallah. Vallahi, vallahi, vallahi. Nane pošukar životo nego ko islami. Tu misline so inan, si tu pare šukar živine? Tu misline so inan popularno, to anav baro šukar živine? Na. Ako na živini islamija, niko ništo na inan. Niko ništo na inan. Odoleske, pošukar ke o islami nego akava životo. Molina le subhanahu ve teala, Allah te uputinel amen, ja Rabbil alemin. Subhanallah ve bihamdik, ve ešhedu en la ilahe illa ente. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Leske, ma sudine manuše andova so dikhel le momentalno. Nikad ma te sudine manuše so dikhel le momentalno. So dikha amen, amen so phena ehli sunnet vel džemaat inam. Dikha jekhe manuše nane le brada, naško, nane šukar. Ov džanel pošukar Kur'ani nego tu. Pošukar Kur'ani nego tu ov džanel. Samo so nane le brada. Dikhe le neobično uravdo, phen, sveka, na, be, nane šukar. A ov pošukar ko namazi nego tu. Ma sudi manuše so kana dikhe le šukar, koto jekh puti. A, kalestar nane hajri, bre, kalestar. Akava nikad manuš na ka ovel. Na. Ma sudin le tu. Allahi ka sudinel le, hem Allahi ka uputinel le, ako mangol Allahi subhanahu ve teala. O Malik ibn Dinar hine jekh baro učenjako. A hine but čorolo. Čorolo hine but, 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 ama baro učimo, baro učenjako hine. Svako puti phenol, So kerela sine da jekh buti na kerela nikad za akija dunjaja. Samo za ahireti. Ama jekh puti phenela ko učenjako, nakhol ko jekh drumo, kana dikhol jekh manuš spreminol pi tezga, te phenav, te biknol voće. Phravol i tezga hem biknol voće, hem dikhlja jekh voća, nar, but sviđinđa pe leske. Uf, phenol, mo vilo mangol, mi duša mangol, mo muj thablol akale voćkake. Pipinol pe, nane le ništa. Ama džal te pučel okole so biknol. Phenol, dali šaj ovol ma samo jekh akava nar? Samo akava nar, phenol, te ha. Phenol, akava poči, pale. Gratis, nane. Pipinol pe, čak džepe na hine le. A kamoli pare. Samo jekh zija kotora hine le, na hine le više. O Malik ibn Dinar. Pa phenol, nane ma pare, hem našti kinav. Pa onda našti ovol tut odova. Sa kate parenca kinol pe, phenol, hem te hal pe. So dikhol, dikhol, phenol, džane so, me nanule ka dav tut. Kobor koštinen akala nanule, pa puče nanule, phenol, le akala, hem den ma, phenol, odova kobor vredinol akala. Phenol, liljum me nanule, tresinđum len ki ti čik, hem dinđum. Kana dikhol akala, phenol, akala purane, paravde, na vredinen ni jekh nar akala. Ale, phenol, te papuče, naškatar. Hem phenol, vakerđa mange pharo lafi so pipinđa ma ko vilo. Našakatar ma smetin se o manuša aven dikhen tut hem na kinen ništa. Dža tuke akatar. A na džanol koj tano, e. Našakatar mandar. Hem ov phenol, so phenol Malik ibn Dinar? A, nefsi, nefsi. But mangljan kate akaja dunjaja, hem dikh, phenol, so anđa tuke Allahi. O nefsi manglja jekh voćka te hal. A dikh sar ponižinđa tut o Allahi, čak smetine e manušenge ki zadruga. Phenol, vallahi, billahi, na ka hav akija voćka nikad ko mo životo. Soske akija voćka ponižinđa ma. Nikad na ka hav la. Hem džal. Nakhol jekh aver manuš, phenol, selamu alejkum, ja šejhuna. Alejkum selam, te lajloš pe šejhesko. Akana džal kova prodavco, phenol. Soske o šejh, phenol, adžukar, phenol, tiho, nervozno, smireno, so kerđan leske, phenol, so vakerđan leske? Pa koj akava, koj akava? Pa koj e baro hodža, bre, o Malik ibn Dinar akava. Akava jekh ulema, jekh šejho amaro. So kerđan leske? Ah, kuku mange, phenol, so kerđum leske, me so kerđum leske. So, jekh voćka na dinđum le, na hine le pare te kinav. Akana akava prodavco phenol pe radnikoske. A ta dine robja, phralalen. Kinen pe, biknen pe robja. Phenol, le akija gajba, odola nari, odola voća. Dža de šejhoske. Te lilja o šejho, slobodno hinan. Slobodno hinan, na hinan više robo, na hinan više ništa. Slobodno hinan, kaj dža ma. Kaj mange dža. Džal akana ko paketi. Džal ko šejho, phenol, ja šejh, ja šejh, ačhol. Ačhol, phenol, sulo. Ačhol, phenol, se akava paketi ko to nar, phenol, mi sloboda i. Te liljan, oslobodinđan ma. Te na liljan, panda robo me ka ova. So phenol? Dinđa. Soske na džanđa lo. Soske dikhlja le prosjako, mislinđa soj prosjako. A na džanđa soj baro, baro učenjako. Leske ma sudin e manušen kana dikhe le adžukar. Nane le brado, na phiralo kratke pantole. Pa e retko ovol ki džamija. Možda tano ov pošukar nego tu so inan stalno akate. Možda tano pošukar nego tu so inan stalno akate. Leske molina le subhanahu ve teala, Allahi te olakšinel amaro životo, ja Rabbil alemin. Te popravinel amaro stanje. Amen valjani šukar ponašanje te ovel amen, phralalen, prema o manuša. Na valjani te sidžara. Se ko sidžarol, uvek i jama perol. Nego valjani te beša, te razmislina, pa posle te niklol amenge diso koto muj. Posle diso te niklol amenge koto muj. Se ako niklol ke koto muj, o pejgamberi selam phenol. Phenol, mukhlja e mujeske, phenol, duj zatvorja. O vošta, Hem o danda e čhivlja. Tu phrave so duj zatvorija hem nikel ko odova. Odoleske phan, phenela, ola duj zatvorija, pošukar te na nikel ko diso lošno, nego te uvredine te phrale ili te amale. Ali avdive isi amen odova sar zanati amen te uvredina jekh avere. Te uvredina, te ponižina, tu ko hinan be tu. Niko ništa na džanel tu. Me džanav, me kerava pa, me ko. Alo, ko hinan tu? Hajde, ko hinan tu? Tu hinan samo rob Allahesko, niko ništa na hinan. Ako hinan tu rob Allahesko, onda valjani te ove ponizno, skrušeno, pa posle ka džal sa šukar, inšallah. Molina Allah subhanahu ve teala, Allah te del amen ponašaj. Te del amen rahatluko ko vilo, ljubav maškar amende, hem Allah te bičhal amenge rahmeti, hem bereketi, ja Rabbil alemin. Molina Allah subhanahu ve teala, ja Rab, tu si tu ćefi te oprostine, pa oprostin amen, ja Rabbil alemin. Tu si tu ćefi te nagradine, pa nagradin amen, ja Rabbil alemin. Tu si tu ćefi te oprostine, pa oprostin amen, ja Rabbil alemin. Oprostin amare haramija, hem o javne, hem o tajne, ja Rabbil alemin. Oprostin amenge okola so džana hem so na džana, ja Rabbi. Oprostin amenge hem okola so kera namerno, ja Rabbi. A džana so, ja Rabbi. Inšallah, Allah ka oprostin amenge sa, ja Rabbi. Hem pomožin amen, de amen jekh ljubav maškar amende te manga amen sebepi klo, ja Rabbil alemin. Hem te dža ko dženeti uzal amaro pejgamberi, o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, ja Rabbil alemin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاك الله خيرا. Dikhen te skajim, akim srat.